إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign, inshallah, ser frer, ser, kan dan fitra dimoun, insan, li kontan kan ou dir li bann istwar, li pa zis selman pou bann ki piti, bann zanfan, me selman mem enn gran, li kontan tann bann saki nou apel bann istwar. E Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki'nn kre nou, dan so liv ki li finn amenn kom enn gid pou nou, li'nn amenn bann istwar ladan. Sa bann istwar la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn amenn li zis selman pou nou resit li, zis selman, par exanp, pou nou poz kestion lor la, me selman kouma limem li dir nou, kan li pe adres avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, تلك أنباء الغيب, sa bann nouvel, al-ghaib, vedir to pa ti konn sa twa. To pa ti kone, to pa ti la sa lepok la. Allah subhanahu wa ta'ala dir li sa, pou ki rezon? ما نثبت به فؤادك. Exsepte pou nou tini to leker ferm. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, larevelasion desann lor li, li pe aprann bann kiksoz. Li pe aprann. Ki bann kiksoz ki'nn pran plas dan lepase. Se pou sa, pou enn selwi ki pe swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fodre pa nou panse kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li enn personn ki pa konn lir, ou kapav panse, be, get sa enn profet. Non, parski se enn challenge sa. Lefe ki li pa konn lir, kan li pe rakont listwar ki ena dan Tawrat, kan li rakont zot listwar ki ena dan Injil, e bann Zwif, bann kretien, zot, zot fini lir sa dan zot liv. Zot bann mwann, zot bann pret inn fini dir zot sa. Zot bann rabin inn fini dir zot sa. Letan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vini dir zot sa, zot dir, be, zot mem kapav dir, be, to'nn lir sa dan Tawrat, parski zot kone pa konn lir. Sa pou montre vreman to pe gagn revelasion, twa. Ni zot pou kapav dir li, be, to bizin lir sa par la. Be, kot li'nn lir sa li? Li pa kapav vinn lir sa par la. Azordi, inshallah, ser frer, ser, parmi bann listwar ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou dan Koran, afin ki li res parmi bann etap ki ena bann leson pou nou ladan, lefe ki pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena leson, san okenn dout pou nou pou ena plis leson. Se listwar de de garson Adam alayhi salam. Wi, nou kone ladernie fwa nou ti aret lor listwar de bann Zwif, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans montre bann faver ki'nn fer lor zot, nou ti ariv lor zot nouritir. Dernie fwa lor la mem ti arete, avan Ramadan. Me selman parmi bann kiksoz ki amenn zot a reflesir ankor, se listwar de de garson Adam alayhi salam. Ser frer, ser, ki lepok nou pe koze la? Ki lepok ou panse pe koze la? 10 an de sela, 20 an de sela? Kan sa, kan sa? Kone konbien dezane Nou pou bizin kile la. Komie evennman pran plas? Pran depi sa ki nou, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir nou la, ziska zordi, komie kiksoz inn pase dan lemond la? Allah subhanahu wa ta'ala, premie kiksoz ki atir nou latansion, ser frer, ser, li amenn li dan soura 5, soura Al-Maida. De la kouma nou trouv evennman la prezant devan nou par lalektir, nou rapel noumem listwar de Adam alayhi salam sit set fwa dan Koran, set fwa. Enn parmi ladan sit so de garson. E se sel plas ki koz konsernan so de garson. Sel plas. Ant parantez, nou fini dir li, ser frer, ser, nou pa pou sit sa de garson la zot nom, parski nou abitie tann Abil, Kabil. Ofet, parski kouma nou ti dir dan nou introdiksion, alhamdulillah, ki tou bann kiksoz ki vinn depi bann Israiliyat, nou pa pou amenn li kom prev. Sa de nom la, linn vinn depi bann Israiliyat. Donk nou pa pou kapav servi li kom prev, ni nou pou rezet li. Nou pou zis dir de garson Adam alayhi salam, nou pou ale koumsa. Parski sa dan nou introdiksion, nou ti explike ki depi bann Israiliyat, ena ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn aksepte, ena linn rezete. Donk nou dan nou lepok, leprofet pa la aster, kouma nou pou fer? Nou res trankil lor la. Nou res trankil lor la. Nou kontigne. Dan soura 5, soura Al-Maida. Nou tann letit mem, dan limem, li enn etap aster. Li enn lot evennman, li enn lot istwar. Dan limem. Ki kiksoz? Le nom du soura. Al-Maida. Latab servi. Sa, inshallah, kan pou ariv li, nou amenn istwar ki ti arive avek li. Me, kan nou get koumansman Koran, Souratul Baqara, deziem soura. Soura Al Imran. Answit, soura Nisa, ki pou ena relasion avek bann lalwa. Answit, vinn Al-Maida. Nou get 2, 3, 5. 2, Al-Baqara ki ena relasion avek Mousa alayhi salam. 3, Al Imran ki ena relasion avek Maryam alayha salam. 5, Al-Maida ki ena relasion avek Isa alayhi salam. Si nou rezim li, vedir li ena relasion avek Ahlul Kitab, les gens du livre. Ahlul Kitab vedir bann ki finn gagn le liv depi lor lesiel. Akoz sa nou apel zot les gens du livre, Ahlul Kitab. Parski zot gagn li, zot falsifie li, sa se enn lot kiksoz. Zot gagn le liv, wi, non? Wi, zot gagn le liv. Kan nou get le debi, sa trwa soura ki nou site la, deziem, trwaziem ek sinkiem, pe koz konsernan bann Ahlul Kitab. Vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, alantour de li ena so bann sahaba, alantour de li ena bann Zwif e bann kretien. Kan pou koz lor bann istwar ki ena, pou bizin koz lor bann istwar ki ena relasion avek sa de la prinsipalman. La, eski ou panse Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn listwar de Luqman? Non. Parski la ena Zwif, kretien la. Eski Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn listwar sa ki finn pase dan Makka? Non, parski la ena Zwif, kretien la. Donk se pou sa kan nou pou lir sa trwa soura la prinsipalman, nou pou trouv tou bann listwar de bann Zwif ek bann kretien, bann etap ki pran plas avek zot. Kifer nou pe dir sa? Parski si ou get apartir ayat 27, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz lor de garson Adam alayhi salam, lor ayat 26, Allah subhanahu wa ta'ala dir, قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة. Finn fer sa plas la haram pou zot pandan 40 an. يتيهون في الأرض, zot pou res fer letour antie lemond, zot pa pou kapav rant dan sa plas la. Ar ki bann la pe koze la? Avek bann Zwif. Ki'nn arive? Letan Mousa alayhi salam pe koz avek zot, pe dir zot, nou pou bizin al laba pou nou al lager. Ki zot dir Mousa alayhi salam? "Idhhab anta wa rabbuka faqatila, inna hahuna qa'idun." O Mousa, ale twa ek to Rab, al lager. Nou, nou pou atann lamem la. Nou, nou pou atann lamem la. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer avek zot pandan 40 an, fer zot res fer letour lor later, zot pa gagn plas pou reste. Kone sa bann ki nou trouve aster la, bann Zwif la la, zot bann gran dimoun la. Vedir fason prosede la, li pankor parey, wi, non. Se lapersonn ki sanze, personalite la. Me sinon, li kontign vini dan desandan la, parey la. Zot res fer letour, zot pena enn plas pou reste pandan 40 an. Kan Allah subhanahu wa ta'ala inn fini koz lor la, toutswit dan ayat 27, li dir, "Watlu alayhim naba'a bnay Adama bil haqq." O Muhammad, watlu alayhim, rakont zot. Enn aya kan desann, li desann pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, an premie li retourn ver so bann konpagnon ki avek li, so bann sahaba, radiyallahu anhum. Apartir de la, li desann, li vinn avek tou bann ki ena iman, ki pou ekout li. Me selman parfwa arive kot Allah subhanahu wa ta'ala dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "O Muhammad, dir bann la." Bann la, la refer a kisannla? Avek bann Zwif ek bann kretien. Al dir zot, to zis to konn sa zistwar la, alor. To zis konn, zot sel ki konn sa. Avan sa ayat la desann, de garson Adam alayhi salam pankor koze. Pankor koze. Dan Makka, kot inn koz Adam alayhi salam so bann garson. Letan inn rant dan Madina, revelasion kontigne, bann pilie de Lislam koumans vini, namaz, roza, zakat, tou koumans vini enn apre lot, pe koz lavi pratik aster. Donk, bann Zwif, bann kretien, zot, zot pe atas zot ar kwa? Ar to mem dernie profet la la. Me selman to kone, nou pa tro aksepte twa. Kifer? Get relasion la kouma vini, ser frer. Parski, alhamdulillah, nou konn listwar la ki pou arive la. Nou konn listwar la. Me nou pa bizin konn listwar la par lakonesans, me konn listwar la par viv li. Ki nou ena pou viv ladan? Nou kone par zalouzi, frer la pou touy so frer la. Me selman, o Allah, kifer to'nn amenn sa dan Soura Al-Maida? Kifer apre avwar ki ti pe koz konsernan bann Zwif? Parski parmi bann kalite ki bann Zwif ena, ser frer, ser, se al-hasad, lazalouzi. Kot zot zalouzi ete? Zot pa kontan ou zanfan reisi dan lexame? Sa pa enn problem pou zot sa. Kot zot zalouzi ete? Ou bizin pa invant enn loto kouma zot invante? Sa pa enn problem pou zot sa. Me ki zalouzi ou pe koze? Ki zalouzi? Se sa zalouzi kan zot kone dernie profet ki pe vinn lor sa later la, inn vinn parmi bann Arab, pa parmi zot. La aster partou gate. La aster partou gate. Lennmite la vini aster. Si to pankor konpran lazalouzi a ki pwin kapav pous enn dimoun, lir listwar Adam alayhi salam, so de garson alor. Sa ki Allah pe dir nou. Li amenn li zis apre avwar ki li finn koz konsernan bann la, aksion ki zot finn fer avek Mousa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, lor enn aya, li terminn avek li, 26, 27, li retourn de milion dane avan. Enn sel kou li retourn avan. Zis pou dir nou kwa? O Muhammad, watlu alayhim. Alayhim la, kisannla sa? Lir lor zot. Alayhim, si nou pran li, vedir bann ki pou lir, me spesifikman, li retourn avek ki bann? Bann Zwif ki pou tann ayat ki'nn desann lor Muhammad taler la la. Zot mem, fer zot konn alor. Watlu, at-tilawa. Tilawa se kwa? Nou pa dir tilawat Quran. Kifer nou pa dir qiraatil Quran? Pourtan, premie ayat ki'nn desann se Iqra. Donk, Quran nou qara'a. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Iqra bismi rabbika allazi khalaq." O Muhammad, lir. Me selman, kan nou lir Quran, pa apel li qira, apel li tilawa. Parski tilawa, tala yatlu, vedir swiv. Tala yatlu, wash-shamsi wa duhaha, wal qamari idha talaha. Wash-shamsi wa duhaha. Par sa soley la avek so bann klarte ki li done. Wal qamari idha talaha. E par sa lalinn ki swiv li la. Vedir kan soley la ale, lalinn la vini. Sa tilawa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "O Muhammad, watlu alayhim," vedir lir lor zot afin ki zot swiv li. Ki pou lir lor zot? "Watlu alayhim naba'a ibnay Adama bil haqq." Lir lor zot le de garson d'Adam alayhis salam avek tout verite. Ser frer, se sa moman la, sa ler la, ou kone enn Zwif, enn kretien ki li resanti la, kan li tann sa ayat la pe desann, ki li resanti? Ou'nn gete parfwa, ou dire kan dan travay, oubien dan ninport ki, ou dire ou'nn gagn dosie ou tousel, ou'nn gard sa. Ou dire kouma let la inn vini depi dan bwat, ou'nn tir sa, ou'nn gard sa, pa les personn kone. Ou'nn gard li. Enn zour, de zour, enn mwa, enn an, de zan, 10 bann ane inn pase. Kisa pou al kone mo'nn gagn sa let la? Enn bo zour, ou trouv enn kikenn vini dir, "Atann, mo rakont zot enn kiksoz, dan sa let la ti ena sa kiksoz ki li pe dir la." Kouma ou santi ou? Kouma ou santi ou? Allah subhanahu wa ta'ala net amenn sa introdiksion la. Kifer? Parski zis pou revel andan nou, fer li reviv enn kout. Si demin to tom dan sa piez de la zalouzi la, to pou al fini tomem. To pou al fini tomem. To pou al fini tomem kouma? To swiv sa ki pou lir la la. To pou al fini tomem kouma? Get avan twa. Walladhina utul kitab, bann ki finn gagn le liv. Konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki zot kone? Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Zot konn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kouma dir zot konn zot prop zanfan. Zot kone li enn profet la? Ou kone lazalouzi kouma li vini? Lakoz sa ki dan din dir nou soumet a Allah. Soumet, soumet. Pa poz kestion. Parski kan ou poz kestion, san ou ki ou rann ou kont, sa malad la kre andan ou. Pran li pou nou la. Ser frer, ser, ou pe travay 20 an dan enn konpagni, dan ninport ki kouma ou pe travay. Enn bo zour, ou trouv enn nouvo travayer rantre. Enn nouvo travayer. Dan 6 mwa, li vinn ou supervisor. Kouma ou pran sa la? Kouma ou pran sa? Ou aksepte la? Ki'nn ariv ou la? Konbien tan mo la? Li fek vini sa. Kouma li kapav vinn lao mwa? Sa kan enn kikenn dan lavi toulezour, li pe reflesi. Me selman si sa kikenn la inn gagn lord depi Allah, nou gagn drwa reflesi la? Nou pa pou gagn drwa reflesi. Parski lord la depi kisannla ki'nn vini? Ma kana li mu'min wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara fi amri. Li pa permet pou enn krwayan oubien enn krwayant, kan Allah ek so profet inn desid enn kiksoz, ki zot trouv zot ena leswa. Pa gagn drwa ena swa la. Kifer nou pe dir ou sa? Parski letan ou get avan amenn lakreasion d'Adam alayhi salam, ti ena bann anz, ti ena bann djinn, zot tou ti pe ador Allah, wi, non? Wi, parmi ladan ena kisannla? Ena Iblis. Iblis ti pe ador Allah, wi, non? Ti pe ador Allah. Enn Allah nek kre li, apel li Adam, met li la, dir anou fer sijda pou li. Ou trouv sa rebel la kouma vini la? Mwa, konbien tan mo la? Mo pe ador twa ou Allah? Li fek kre sa, mo bizin fer sijda devan li la? Comment se fait-il, to fek vini, to gagn siperiorite lor mwa? Pou enn selwi ki konpran sa se lord Allah, zot obeir toutswit, zot fer sijda la, wi, non? Me pou enn selwi ki rod konpran lord Allah, li pou kre bann malad dan so leker, wi, non? Li pou kre. Zalouzi la koumanse laba. Letan ariv bann Zwif ki Allah ki'nn swazir pou fer dernie profet vinn parmi bann Arab. Letan zot pa resi konpran sa, zot dir, "Be kifer pa'nn vinn parmi nou?" Zot reservi lespri, zalouzi la pou devlope, wi, non? Letan ariv garson Adam alayhi salam, dan kelke minit, kouma nou deza kone, alhamdulillah, nou al trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki letan li servi so lespri, li pa dakor ar sa. Zalouzi la pou devlope, wi, non? Konbien kiksoz ale koumsa, ser frer? Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 4, soura Nisa, ki li dir nou, "ولا تتمنوا ما فضل الله به. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله." Pa swet. At-tamanni. At-tamanni vedir, mo ti kontan. Non, pa fer sa, twa. ما فضل الله, sa ki Allah inn fer faver lor enn lot, pa swet sa, twa. Kifer to bizin zis sa ki pou li la? Kifer to bizin zis sa ki pou li? Bann misie pou gagn zot par, للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. Bann madam pou gagn zot par. Me Allah ki fer? Li pa zis dir nou pa rod sa ki li ena. Me li dir nou, "واسألوا الله من فضله." Demande twa osi. Kifer to bizin zis sa ki ena la? Pe fini ferm laport zalouzi la, wi, non? Parski to pou al soufrir ar sa tomem. Allah subhanahu wa ta'ala pa zis dir nou, pa fer sa. Non, non, non. Li donn nou solision la. Oh, to ti anvi gagn sa. Pa rod sa ki pou li selman, hein? Ki to fer? Oh Allah, fer mwa osi gagn enn. Demann pou twa, twa osi. Lakoz so zanfan inn reysi, lakoz par lor la inn reysi aste enn ti later, lakoz inn reysi aste enn ti masinn. E mwa osi mo ti kontan gagn masinn kouma. Me kifer zis sa ki pou li la ki to bizin? Twa, to pa kapav demann Allah, "Oh Allah, fer mwa gagn ti masinn osi." San ki to bizin kone li si li'nn gagne. Allah donn twa, Allah inn donn li. Allah donn li, Allah donn twa. To pou kapav servi parey, wi, non? Oh Allah, be li ena parey, mwa pou servi pou mwa. Kisannla ki dir sa? Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou dir, "Oh Muhammad, li avek zot, li avek zot. Bann la pe ekout twa la. Li avek zot, le de garson de Adam alayhi salam." Ki'nn ariv zot sa de garson? Adam alayhi salam, premie so desandan, enn garson, enn tifi. Vedir le premie nesans ki vini lor later, enn garson, enn tifi. Deziem nesans ki vini, enn lot garson, enn lot tifi aster. Toulekat tom zanfan, tom frer, ser la. Toulekat. Me selman, li tom dan sa fason. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إذ قربا قربانا." إذ, e kan? Kan? إذ قربا قربانا. Al-qurb, se enn kiksoz ki, literalman, si nou tradir lemo qarib, vedir pre. Pre. Me kan nou dir qurb, إذ قربا قربانا, vedir zot amenn enn kiksoz ki pou rapros. Enn kiksoz ki pou rapros avek enn lot. Isi, definitivman, nou konpran ki le de pe amenn kiksoz pou rapros avek kisannla? Avek Allah. إذ qarraba qurbanan." Vedir toulede finn amene. "Fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar." Inn aksepte depi enn, pa'nn aksepte depi lot. Ki premie kiksoz ki atir nou latansion ladan, ser frer ser, se kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala dir, lede finn amenn enn raprosman. "Idh qarraba qurbanan." Vedir toulede finn amenn kiksoz pou raprose, wi, non? Me selman konbien gagn akseptasion ladan? Ki nou konpran la? Nou tou inn fer namaz la. Nou tou, inshallah, pou fer kourbani la. Nou tou pou al fer hajj la. Me selman, eski tou gagn akseptasion? Non, ser frer. Pa tou ki gagn akseptasion la. Amenn laksion, se enn. Lakseptasion de laksion, se enn lot kiksoz. Ou get Kaaba? Ou get Maqam Ibrahim? Ki distans li ete? Kifer apel li Maqam Ibrahim? Maqam, se enn plas kot debout, qama yaqumu. Maqam Ibrahim, se enn parmi bann plas ki linn debout. Li pa kapav vinn debout enn sel plas, linn aranz Kaaba. Deziem kiksoz, sa distans la, linn debout, linn aranz Kaaba. Kouma li pou fer sa? Ou gete ki distans li ete. Me kouma li kapav dibout laba pou li aranz Kaaba, sa distans la? Ki nou fini konpran la? Bizin pros sa. Efektivman, li ti pros sa. Maqam Ibrahim ti atouse avek Kaaba sa. Donk, kan fer tawaf, nou fer tawaf, anmemtan nou fer letour Kaaba, ek anmemtan nou pe fas avek Maqam Ibrahim. E alhamdulillah, kouma nou kone, vedir kan enn kikenn li terminn tawaf, li ena kwa pou li al fer ki form parti dan tawaf la? De rakat deryer Maqam Ibrahim. Li form parti dan tawaf, hein. Vedir enn dimoun li pa kapav fer tawaf, li ale, li bizin fer sa de rakat la. Letan li al fer sa de rakat la, vedir li pou debout deryer Maqam Ibrahim e li pou dir, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." Li pou fer, letan enn kikenn pe fer swalat la aster, enn kikenn fer tawaf, li bizin pas deryer li, parski sannla pe fer swalat la, li pe fer namaz. Bizin pas deryer li, repas deryer li, li ale koumsa. Dan lepok Omar radiallahu anh, Omar radiallahu anh, li koste li lwin Kaaba aster. Li elwagn li, sorry. Li elwagn li enn tigit avek Kaaba. Koumsa, sa ki fer tawaf, li pas ant. Lerla sa ki fer namaz la kot li ete li, li al alaryer. Dan lepok Omar radiallahu anh, miray Kaaba, Maqam Ibrahim, li elwagn enn tipe. Bann dimoun pas la, kontign zot tawaf zot, e bann ki pou fer de rakat, zot al alaryer laba, pou pa deranz zot. Konbien dimoun ou panse ti ena pou ki li sa kantite la? Si nou get aktielman, la, aktielman, kantite dimoun fer tawaf, si ou ena pou kil Maqam Ibrahim, kot sa ou avoy li la? Kot Masjid Aisha laba, aster. Sa distans ki pou bizin kil li la, la. Donk, Omar radiallahu anh, kan li finn kil li, li finn kil li bazan lor fasilite ki bann ki pe fer tawaf. E, fasilite laba. Dan sa lepok la, Omar radiallahu anh, enn zour dan lepok Hajj, li get bann la, li dir, "Dimoun boukou, haji tigit." Tann sa parol la, ser frer. Dan so lepok la, dan so lepok la, ki lepok nou pe koze la? Dan khairul qurun, meyer zamana ki kapav viv lor sa later la. Kan ti ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, answit ki li dir? E zenerasion ki vinn apre. Thumma alladhina yalunahum. Sa ki vinn apre la. Sa ki vinn apre la, sa lepok la nou pe koze la, wi, non? Sa lepok la. Dan meyer zenerasion, Omar radiallahu anhu dir, dimoun boukou, haji tigit. Si Omar get nou halat azordi, ou trouv 5 milion haji sa lane la, inn kas rekor sa. Dimoun ki nou rode la oubien nou rod haji? Si nou get sa ki vinn fer namaz Isha, Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, ena dimoun kouma li fini fer swalat, ki Allah protez nou, Allah subhanahu wa ta'ala retourn sa namaz la kouma enn sifon sal dan so figir. Pou li dir nou sa hadis, savedir bizin ena dimoun la, wi non? Zis pou nou al konpran, kan pe dir, "Idh qarraba qurbana", le de finn amenn enn kiksoz pou rapros avek Allah. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar." Allah subhanahu wa ta'ala aksepte depi enn sel, me li pa aksepte depi lot la. Ena enn diferans ant laksion ek lakseptasion de laksion. Se pou sa Ibrahim alayhi salam, kan li finn fini aranz Kaaba, li'nn aranz Kaaba sou kisannla so lord? Sou lord Allah mem. Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn li lord. Kouma li fini aranz Kaaba, pourtan li, Ibrahim alayhi salam, ki li dir, "Rabbana taqabbal minna." O Allah, aksepte sa depi mwa. O Allah, aksepte sa depi mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith Aisha radiyallahu anha, kan li finn fini zet so mouton anba, kan li pran so kouto pou li koupe, ki li dir, "Allahumma taqabbal min Muhammad wa min ali Muhammad." O Allah, aksepte sa depi Muhammad ek lafami Muhammad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dimann akseptasion de so laksion. Mwa, zordi, mo fek fini fer sa Isha la la. Mwa, zordi, mo fek fini pas enn mwa Ramadan. Mwa, zordi, mo pe fer lintansion mo al fer Hajj. Dan tou sa dua ki mo pou fer la, ki sa moman, sa ler ki mo'nn dir, "O Allah, aksepte mo bann bonn aksion"? Ki sa moman ki mo resi dir sa la la? "Fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar." Allah ena le tou dan so sazes san limit, li aksepte depi sertin, li pa aksepte depi lot, ser frer. E nou pa pou kapav poz li kestion. Nou pa pou kapav poz li kestion. Ki sa moman ki mo'nn dir, "O Allah, aksepte mo bann bonn aksion"? Mo kone ena pli sinser ki mwa, ena fer li pli bien ki mwa, ena fer li pli boukou ki mwa. Twa, to ena boukou ki sinser, mwa, mo ena zis twa. Si twa, twa la, to rezet mo aksion, be kisannla ki pou pran sa? Kisannla ki pou pran sa, o Allah? Lakoz mo pe dimann twa pou aksepte li. Mo pe dimann twa pou aksepte li, lakoz san sa to pa pou kapav. Non! Enn, to pa bizin nanye mem. Deziem, lor later la, ena tro boukou pli sinser ki mwa. Me mwa, mo pena personn apar twa pou aksepte mo aksion. Kisannla ki pou pran mo aksion? Parski twa, to kapav aksepte, to kapav rezete. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, qala. Kisannla ki koze la? Qala. Enn parmi le de frer. Qala la aqtulannak, mo pou touy twa. Kisannla ki pe dir enn parol parey? Bizin enn kikenn ki pe santi li perdan. Pe santi li perdan. Ser frer, se ki li'nn perdi la? Kone ki li'nn perdi? Li pa'nn perdi, se pa lakestion, on dirait, li pa'nn gagn avek so prop ser pou li marye. Se enn lot kiksoz la, hein? Li'nn perdi lakseptasion devan Allah. Sa ki li'nn perdi la. Sa amenn li pou menas so prop frer, mo pou touy twa. Lazalouzi, ser frer, ser, li pa vinn zis dan kiksoz mondenn. Li vinn dan din si. Li vinn dan din si. Comment se fait-il, twa to zanfan fini vinn hafiz Koran? Be mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir nou, zalouzi li pa permet eksepte dan de sitiasion. Enn, enn dimoun ki Allah finn donn li lakonesans, li pe met an pratik e li pe propaz li, ek deziem, enn dimoun ki Allah finn donn li kas e li pe depans sa dan semin Allah. Se tou. Zalouzi la, se kwa? E, mwa ti kapav dan to plas. Mwa ti kapav mwa ki pe fer sa la. Samem tou. Samem tou. Me selman kan imam pe debout, imam pe lir, imam pe swiv koumsa, sa zalouzi la, sa zalouzi dan mwa la, e imam la, li long. E imam, ou trouv mwa gagn lay dan tou kiksoz. Ou trouv mwa gagn lay dan tou kiksoz. Ou kone a ki pwin? Ou kapav panse, e, imam so lektir Zohar pa, be dan Zohar li pa lir for, kouma to kapav dir sa? Sitan ou dire li pe rode mem la. Ki'nn ariv li? Sa zalouzi la for andan li. Li koumans dir, li koumans fer bann aksion ki, be, ki relasion ena al enn aksepte enn, enn aksepte lot, to prop frer sa? To le to pa koz ar li? Toutswit li ki li dir, "La aqtulannak, mo pou touy twa." Ki koumsa enn kout, enn zalouzi? Wi, ser frer. Lazalouzi, li koumsa. Letan nou get listwar, nou tann sa parol la, "Mo pou touy twa." Kifer? Parski Allah inn aksepte depouy twa, pa'nn aksepte depouy mwa. Nou kontign lir, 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 lir. Letan mo rant dan soura 12, mo rant dan soura Youssouf, letan mo trouv lafason ki bann frer Youssouf pe koz konsernan Youssouf, ki zot dir? "Uqtulu Yusufa." Premie kiksoz ki zot dir, ki zot dir? Touy li. Subhanallah. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma amenn sa devan nou. Vedir enn dimoun kan li'nn zalou enn lot, li oule zis so destriksion, wi non? Li koumans par nivo pli ot, apre li desann sa. E non pa, li koumans par nivo anba, apre li monte. Donk, si pa kapav touye, aw itrahuhu, anou zet li alor. Premie ki opsion zot amene, nou touy li avan. Ki, ofet, nou kone, kan koumans enn travay, nou koumans par pli ba, answit nou monte. Lazalouzi, li fer ou ranvers lasitiasion. Li fer ou koumans par eliminn li konpletman. Aster, to al mazine, e, to kone, mwa fer enn krim lor later la, bann la pou gagn mwa, parski to kone, mwa tro konn sa bann zafer la, bann la pou gagn mwa lor lanprint, lor soz. Ale, rat, kouma nou kapav desann li alor? Kouma nou kapav? La, ou koumans desann, desann, desann. Ziska ki ou ariv lor kiksoz ki ou kapav. Get lazalouzi kot kapav amenn enn dimoun, ser frer. Zis pou ki mo resi pran konsians, sa kiksoz la bizin pena andan mwa. Pa devlop sa, ser frer. Se enn kiksoz ki mo pa gagn drwa ena andan mwa sa. Dernie kiksoz pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, se kwa? Nou get premie zalouzi, nou dir, bien, pa'nn pas lor later. Kan Iblis inn zalou Adam alayhis salam, li koumans dir, "Mo, pa'nn pas lor later sa." Kan nou pe get premie zalouzi ki'nn pas lor later, ant kisannla li'nn pase, silvouple? Frer e frer. Prop frer la, hein? Prop frer. Kan nou kontign dan Koran, kan rekoz lor zalouzi ankor. Wi. Dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor zalouzi bann Zwif, kouma nou finn dir, alhamdulillah, pe koz lor an-nubuwa, lor laprofesi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa vinn parmi zot. Me kan nou rekontign, kouma nou fek dir, alhamdulillah, kan nou rant dan soura Youssouf, nou trouv Youssouf alayhis salam, so bann, ki bann ki'nn zalou li? Kouzin? Ki bann vwazin? Ki bann ki'nn zalou li? Kamarad lekol, ha? So 10 frer. Mo pe konpran sa kiksoz la kan li'nn rantre. Li pa get frer oubien ser sa. Li pa gagn tan get tousala li. Se enn kiksoz ki ronz mo mem an premie, kan mo finn ena sa kalite la dan mwa. E Allah subhanahu wa ta'ala pli devan, inshallah, li pou avek nou lot semenn, me touzour nou amenn li aster la. Dan ayat 30, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi." Fatawwa'at. Ta'a, ta'a vedir lobeisans. Fatawwa'at lahu nafsu. So nafs, sitan zalouzi la pe manz li andan, manz li, manz li, li fer so lekor obeir sa ki nafs la pe rode pou li touy so frer. Vreman, li touy li lerla. Vedir zalouzi la ki li fer andan, li ronze par sa nafs la. Li flanbe, li flanbe, li flanbe. Sitan ou dire li res mazinn sa, li res mazinn sa, li res mazinn sa, ziska lekor la obeir li, wi, non. Lekor la obeir li, ser frer. Se sa ki vinn avek nou ankor, inshallah. Me selman, kouma nou finn dir, dernie pwin, se kwa? Se ki, ser frer, ser, si mo prop frer, mo kapav zalou li. Mo prop frer. Be enn koleg travay ki kapav arive alor. Be enn vwazin ki kapav arive alor. Be kouzin ki kapav arive alor. Eski ou santi an sekirite? Ou kone kisannla ki zalou? Zalouzi trouv andan sa, dan nafs sa. Kan li zalou ou, pa pou vini lor fron sa. Me kouma pou fer alor? Lakoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rekomann nou, apre sak swalat, apre sak namaz, ki nou bizin lir? Parmi bann soura, Qul a'udhu bil falaq. Ki fer dir nou lir sa? Pou fer ou asiz ankor dan masjid sorti tar? Pou fer ou al manz tar taler? Non! Pou to prop dibien. Pou mo prop dibien sa. Parski mo pa kone kisannla kapav zalou mwa. Si mo prop frer, Allah pe donn mwa lexanp dan Koran. Ser frer, ser, ou pe krwar dimoun, salam aleykoum, e mo gagn bon nouvel pou twa. La to fer mwa pli per twa la. La to fer mwa pli per twa. Parski mo pankor koz sa, kot to'nn al gagn sa nouvel la? Letan ou pe get li riye koumsa la, kan lion tir so ledan, pa vedir li pe riye. Oh, li trouv so dezene divan li. Zis pou ki mo pa pou kapav kone kisannla ki pe zalou mwa, parski li trouv alinteryer. E Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir mwa bizin al rode kisannla ki'nn zalou twa, non. Me selman ki li'nn donn mwa. Sa ki li'nn donn mwa, to kapav protez tomem par lord Allah selman. To kapav protez tomem. Lezour, lemoman ki to anlev sa sitadel la, vedir sa ki pe protez twa la, vedir to namaz, answit sa bann azkar ki vini apre namaz la. E ladan ena, wa min sharri hasidin idha hasad. Si to lir sa apre namaz, mars twa. Mars avek faver ki Allah inn fer lor twa, lor later. Par lord Allah pa pou kapav fer twa nanye. Parski to'nn fini sers proteksion avek Allah. Komie dimoun, ser frer, ser, zot per pou fer kiksoz, tansion dimoun zalou zot. Ou pou kapav anpes dimoun zalou ou? Ou pou kapav anpese? Me kisannla anpes ou? Ayo, to kone, mo fek vini la. Mwa, mo ti anvi al fer oumra, selman to kone, si to pou ale la taler, ki to pe gagn traka pou obeir Allah? Ki traka to pe gagne? 20 000, li'nn diminie la. Ale twa. Me selman, ale, sers proteksion la selman. Sers proteksion la. Komie frer anvi fer enn ti lavans, anvi sa, me selman so gran traka ki ete, to kone sa, pena kone la. Parski sa zalouzi la, to pa pou kone kisannla pe zalou twa. Allah subhanahu wa ta'ala fini donn nou lexanp la. Li kapav vinn depi bann ki pros ar nou. Donk, to pa pou kapav ziz personn, to pa pou kapav kondann personn. Zis sa ki nou kapav fer, se kwa, ser frer, ser? Se sers proteksion avek li. Sers proteksion avek Allah kont lazalouzi. Se sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer, ser. Inshallah, lot semenn nou pou kontign avek li definitivman. Sirtou e sirtou, kouma nou dir apartir zordi, inshallah, comment se fait-il, li'nn fini menas so frer, mo pou touy twa. Frer la pa defann li selman. Frer la pa defann li. Get ki li dir li. "لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك." Ou al lakaz ou relir li selman la. Ou al lakaz ou relir li, soura 5, soura Al-Maida, apartir ayat 27. Li get so frer, li dir li koumsa, si to pe pans pou lev lame pou to touy mwa, mo pa pou lev mo lame pou mo touy twa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.